بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала бу мажлисни, бу мавлетни Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Аявлу къардашларым, мавлетни мажлиси шексиз кюйде оьзюгер малайиклер жыйылагъан. Китапларда эсгерилеген кюйде, шагьитлени равгьаниятлары сюйген ерге барып айланма ихтияры бар деп айта. Шагьитлени ругьлары сюйген ерге барып айланма ихтияры болгъан сонг, пайхаммарланы ругьлары шагьитлени даражасындан да оьр даражада. Алимлер эсгере китапларда, мавлет охулагъан ерге оьзю Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны равгьанияты да геле деп. Расулуллагь да гелип ортакъчылыкъ этген мажлислерден болсун, я Аллагь. Аявлу къардашларым, Рабиул аввалдагъы мавлетлер булан, Расулуллагьны тувмакълыгъы булан бизин къастыбыз недир? Бизин мурадыбыз не болмагъа герек? Бизин болмагъа герек къастыбыз, мурадыбыз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны тувмакълыгъы бизин юреклерибизде болмакъ. Расулуллагь тувмагъа герек бизин юреклерибизде. Гьашыкълыкъ булан, сююв булан, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюннетин тирилтмек булан, ону юрютмек булан тувма герек Расулуллагь бизин юреклерибизде. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны айтгъан гьадиси бар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ант эте туруп айта: «والذي نفسي بيده». Мен ант этемен деп айта. Оьзюню, мени жаным оьзюню ихтиярында болгъан Аллагь булан ант этемен деп айта. «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده». Сизин биригизни иманыгъыз камил болмажакъ дей, мени оьзюгюзню атагъыздан да, анагъыздан да кёп сюймей туруп. Ант этип айта. Атадан, анадан кёп сюймей туруп иманыгъыз камил болмажакъ деген. Башгъа гьадисинде айтгъан, бары да халкъдан да кёп сюймей туруп иманыгъыз камил болмажакъ деген. Башгъа гьадисде айтгъан, оьзюнгню, оьзюнгню сюймекден эсе, мени кёп сюймесенг, иманынг камил болмажакъ деп. Я Саййиди, я Расулаллагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин сюювге къарагъан ери бармы, къардашлар? Бизин сюювге къарагъан ери ёкъ. Неге ончакъы да Расулуллагь сюе биз оьзюню бек сюйгенни? Неге тюгюл эсе, Расулуллагьны Аллагь Къуранда макътагъан, айтгъан: «حريص عليكم». Сизге бек яхшылыкълар болгъанны сюеген пайхаммар деп Аллагь макътай пайхаммарны. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бары да халкъдан да мени кёп сюймей туруп деп айтмакъны сёзюнден мурат недир? Бизин иманыбыз камил болсун. Бизде шо иманны камиллигине биз етишмекликни сююп айтды пайхаммар. Ханды болгъан ери ёкъ, неге тюгюл эсе Аллагь сюйген ону. Аллагь жалла жалалугьу бир пайхаммаргъа да айтмагъан сыйлы калималаны сёйлеп, оьзюгер ат къойгъан: «Гьабиби Мугьаммад». Мени досум Мугьаммад деп айтып, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы, къардашлар, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймек муъминлеге бек тарыкъ, бек тийишли, болмаса ярамайгъан сюювлени арасында биринчи сююв болма герек Аллагьгъа, экинчи сююв болма герек пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бары да затгъа бакъгъан сюювлерден эсе. Урват ибну Масъуд. Гьали биз барайыкъ пайхаммарны заманына. Пайхаммарны заманына пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары булан бирче, барысы да игьрамлар да гийип, тербенип бара Маккагъа багъып, умра къылмагъа сююп. Мадинадан Маккагъа бара умра къылмакъ учун. Амма Маккагъа етишгинчеге Гьудайбият деген ер бар. Шо Гьудайбият деп айтагъан авлакъгъа, майдангъа етишген заманда Маккадагъы къурайшлар эшитген, пайхаммар геле тура, Мугьаммад асгьабалары булан умра къылмагъа геле тура деген хабар етише Абдуллагь, Маккадагъы къурайшлар. О заманда къурайшлар ойлаша: биз шону бу йыл шунда умрагъа гирмеге къоймайыкъ. Бусурманлар да, Пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, барысы да къайтсын, гетсинлер. Барысы да гетсинлер. Дагъы йыл гелип къалар умрагъа. Ва бусурманлар булан ваъда этейик, сёз берейик бир-бирибизге, 10 йыл бусурманлагъа къаршы биз де дав этмежекге, бусурманлар да бизинкилеге къаршы дав этмежекге бир-бирибизге ваъда этейик деген иттифакъгъа геле, ваъдагъа геле къурайшлар. Гьали энни халкъны арасында бир сёзге пагьмулу адам бола чы. Шолай адамланы бириси болгъан Урват ибн Масъуд радияллагьу ангьу. Урват ибн Масъуд булай халкъ булан сёйлеп, бек гьюнерли адам болгъан, маслагьатлар юрютмеге. Муну йиберди деп айта къурайшлар Пайхаммарны къаршысына Гьудайбиягъа. Баягъы баргъан заманда Урват, о вакъти бусурман болуп битмеген вакътилери, артда ислам динге гелген. Урват къарап тургъан Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабалагъа. Урватны гёзлери булан биз де къарайыкъ, яни, къардашларым, шо вакътидеги Пайхаммар асгьабалагъа Урватны гёзю булан биз де къарайыкъ. Не зат гёре болгъан Урват? Урват айта: «Мен, — деп айта, — бек тергев этип къарадым Мугьаммадгъа, асгьабалагъа, — деп айта. — Мен, — деп айта, — оланы гёрдюм дей ажайып гьалда. Бек бир тамаша гьалда гёрдюм асгьабаларын, — деп айта Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам олагъа бир затны буюрса, айтгъанын этмеге алгъасап чаба эди дей асгьабалар. وإن توضأ, эгер де Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз жувунса, барысы да чаба эди дей намаз жувунмакъдан къалгъан сувну ичмеге, къаркъараларына, чаркъаларына ишемеге». Асгьабалар, къарагъыз, Расулуллагь намаз жувунуп битгендокъ, жыйылып токътай болгъан эки янында асгьабалар. Пайхаммаргъа гьашыкъ юреклер, гьашыкъ Пайхаммарны жувунгъан намазыны сувун зая болуп къалмасын, гьашыкъ Мугьаммад Пайхаммарны сувун зая этип къоймагъа яраймы деп айтып, жувунуп битген сувдан къалгъан сувланы иче эди дей, къаркъараларына ишей эди дей, опуракъларына ишей эди дей. Эгер де Расулуллагь сёйлей буса, башларын йиберип, эдеп булан тынглай эди дей. Гьали энни бу Урват ибн Масъуд Маккагъа къайтгъан заманда Маккадагъы къурайшлагъа айта: «Эй халкъ, — деп айта, — мен Пайхаммарны да гёрдюм, Мугьаммад Пайхаммарны да гёрдюм, асгьабаларын да гёрдюм, — деп айта. — Оланы бириси Пайхаммар бир затны буюрса, этмеге алгъасай эди. Намаз жувунса, намаз жувунгъан сувну къаркъараларына, чаркъаларына ишей эди. Тюкюрюк йиберсе, тюкюрюгю жабаргъа тиймей эди. Биревню къолуна тюше эди тюкюрген тюкюрюгю де. Жабаргъа тюкюрюгю тюшме де къоймай эди. Бир затны буюрса, этмеге алгъасай эди. Сёйлей буса, башларын йиберип, барысы да тынглай эди. Валлагьи, — деп айта болгъан Урват, — мен Къайсар пачалагъа да баргъанман, Кисра пачалагъа да баргъанман, кёп пачаланы гёргенмен дюньяда, — деп айта болгъан. — Амма мен бир халкъны да гёрмедим, оьзюню пачасын абурлайгъан, сыйлай туруп, мен бир халкъны да тапмадым. كتعظيم، كحب أصحاب محمد محمدا. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабалары Расулуллагьгъа этеген гьюрметни, сюювню бир пачаны халкъында бир пача эте туруп мен тапмадым. Ажайып халкъ эди деп айта асгьабалар. Я Аллагь. Асгьабалар ажайып халкъ болгъан. Юреклери гьашыкълыкъдан, сюювден толгъан. Тюнегюн, бирисигюн ташлагъа Аллагь деп айтып къуллукъ этеген асгьабалар бугюн Расулуллагьгъа иман салгъан заманда Расулуллагь учун жанымны берейим деген адамлар болуп къалгъан асгьабалар. Не себепдендир? Расулуллагьны нурлары гирген юреклерине, Расулуллагьны нурлары булан нурлангъан юреклер не болсун, къардашлар? Расулуллагьны нурлары ер юзюне бакъгъан деп айта, гюнню шавлалары дюньягъа нечик бакъгъан буса, шо кепде бакъгъандыр Расулуллагьны шавлалары бугюн де деп айта. Неге тюгюл эсе, Расулуллагь оьлмеген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, биревлер айтагъан кюйде, оьлмеген. Расулуллагь бу сагьатда да оьзюню къабуруну ичинде барзах яшав булан яшайгъан, барзах яшав булан савлукъда деп, сав деп айтмагъа ярай. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бу сагьатда да къабурунда Аллагьны алдына эретуруп намазлар къылып турагъан гьалдадыр. الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون. Пайхаммарлар бары да савдур. Оьзлени къабурларында пайхаммарлар намазлар къыла турадыр къыямат гюн болгъунча деген гьадис бар, токъташгъан гьадис. Шо саялы, къардашларым, Расулуллагьны шавлалары бугюн де дюнья юзюнде бере, къардашлар, ярыгъы бар, нурлары бар. Амма не болгъан буса да бизин юреклерибизге бир зат болгъан, къардашлар. Не багьана бар буса да юреклерибизде бир багьана бар, къардашлар. Не болгъан буса да юреклерибизни бир кемчилиги бар, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны нурларын, асарын, татывун юреклерибиз неге тапмайгъан болгъан, къардашлар? Эгер де бир гюнню шавласы гюзгюге бакъса, гюзгюге гюнню шавласы тийген заманда шавла берип, оьзгелеге де шавла яя гюнню шавласы. Гюзгюге бакъгъан заманда. Амма гюзгю, къардашлар, толса ёлакълардан, кирлерден, наслардан, о къара юрекге, уьстюне пердев гелген гюзгюге нечакъы гюн тие турса да, о шавла бермей экен. Бу сагьатда да, къардашлар, Расулуллагьны гёреген, тюшюнде де гёреген, тюшюнде де гёреген, Расулуллагь булан ёлугъагъан адамлар бу сагьатда да сав адамлар бар дюньяларда. Шолайлардан болмакълыкъгъа неге биз гьашыкъ тюгюлбюз? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары Пайхаммарны 1400 йыл алда гёрдю буса, биз гёрмегенбиз. Биз гёрмеген саялы бизин гьашыкълыгъыбыз дагъы да кёп болмагъа тюшмейми деп айта. Биз гёрмеген адам гёрмеге дагъы да бек гьашыкъ болмаймы гёрген адамдан эсе? Олар чы гёрген, гюнде нече керенлер ёлугъа тургъан, биз гёрмегенбиз, гёрмеген адам гёрмеге дагъы да бек гьашыкъ болмасмы деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Мени умметимден бир тайпа халкъ чыгъажакъ къыямат гюнге ювукъ болгъан заманда, يود أحدهم لو رآني بأهله وماله. Къыямат гюнге ювукъ болгъан заманда мени умметимден бир тайпа халкъ чыгъажакъ, мени бек сюеген деп айта. Мени шо сююв саялы, мени сюймекликден, шо мени гёрмеге гьашыкълыгъындан оьзюню бары да агьлюсюн де, яшын да, малын да берип, мени гёрер йимик, шо бар затын тас этип, шону къаршысына мени гёрмекликге гьашыкъ болагъан адамлар къыямат гюнге ювукъ болгъанда болажакъ деп айта. Аллагь бизин шолардан этсин, я Аллагь. Къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. Ким адам мени сюннетимни сюйсе, яхшы тынглагъыз, къардашлар. Ким адам мени сюннетимни сюйсе, юрютюп къойса деп айтмай. Юрютмек башгъа зат, сюймек башгъа зат. Пайхаммарны сюймекге алимлер айта, Пайхаммарны сюювю саллаллагьу алайгьи ва саллам терекдир деп айта. Сююв терекдир. Амал этмек емишлердир. Амал этмек, сюйгенден сонг Пайхаммарны, Расулуллагь сюеген сюннетин юрютмек о емишлеридир деп айта. Башлап сююв болмагъа герек. Эгер де бирев Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны герти кюйде биз сюйсек, къардашлар, къырыйыбызда, хоншубузда, авул межитде болуп, авул межитдеги бютюн гюнде беш керен «حي على الصلاة، حي على الفلاح», эй муъмин, эй Аллагьгъа, Пайхаммаргъа инангъан адам, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» деп токъташдыргъандан сонг, эй халкъ, муъминлер, гелигиз намазгъа, гелигиз талайлыкъгъа деп бютюн чакъырагъан заманда, Расулуллагьгъа юрегингде сююв бар буса, нечик сен уьйде олтуруп боласан бармай? Нечик юрегинг чыдай? Пайхаммарны сюннети тюгюлмю жамаат намаз? Нечик сен бармай туруп чыдап боласан? Къардашлар, шунда мажлисден гетегенге барыбыз да ниетлер этейик. Бугюнден сонг Расулуллагьны сюннетин тирилтежекбиз, иншааллагь, болгъан бажаргъан чакъы къадарда. Ниет этдикми, къардашлар? Этдикми ниет? Ниет этдик, къардашлар, Расулуллагьны сюннетин тирилтмеге. Иншааллагь, Расулуллагь сюеген сюннети, жамаат намаз болсун, башгъа-башгъа сюннетлери болсун, юрютербиз, къаст этербиз, гьаракат этербиз деп къаст этейик, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Асгьабаланы сюювюн биз гёрген эдик буса, къардашлар, биз де олай сюер эдик. Сёз сюювден бираз къантавбуз. Амма муъмин гиши герти кюйде сюйсе, ону амалы татли болажакъ, иманны татывун тапажакъдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймеклигинден бир мисал гелтирейим. Къыш вакътиде, салкъын заманда Мадинадагъы гиччи къыз яшлар, улан яшлар эртенги намазгъа межитни алдына геле эди деп айта, тизиле эди дей, савут сувлар булан. Сувлар алып, уьюнде ведреси, чарасы, не заты болгъан буса о вакътиде, савутлар булан, сувлардан толгъан савутлар булан межитни алдына токълай эди деп айта. Неге токълай эди экен деп сизге геле? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, оьзлер бек сюеген, гьашыкъ болгъан Пайхаммар эртенги намаздан чыгъып барагъан заманда шо сувлагъа оьзюню бир къолун чомуп чыгъармасмы экен деп айта. Шо Расулуллагь чомуп чыгъаргъан сувну ичер эдик. Иманыбыздан иман къошулар эди, сюювге сююв къошулар эди, аврувларыбызгъа дарман болар эди деп айтып, Расулуллагьгъа умут этип къаравуллай болгъан барысы да, шо сувгъа къолун чомуп чыгъармасмы экен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Расулуллагьны рагьмулугъундан эртенги вакътиде салкъын сувукъ сувгъа къолун чоммагъа ким сюе? Расулуллагь бирисин де гери къайтармай болгъан. Шоланы мурадын битдирип, бираз эрте болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо саялы, къардашларым, ниетлер чи этдик. Ниетибиз герти болса, амалыбыз болажакъ. Гьали къарайыкъ, гертими экен ниетибиз, тюгюлмю экен? Ниет этдик чи, къардашлар. Этдик, иншааллагь. Ниетибиз герти болса, амалларыбыз загьир болажакъ. Расулуллагьны тувмакълыгъы башлап, мавлет не затдыр? Расулуллагьны тувмакълыгъын оьтгереген мажлис. Расулуллагьны тувмакълыгъы юреклерибизде болсун, къардашлар. Иншааллагь, иманны татывун табажакъбыз. Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.